Хутса ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫланнӑ вӑхӑтра пурӑнмалли уйрӑм ҫуртсенче тата хваттерсенче газ сӗрӗмӗпе наркӑмӑшланас хӑрушлӑх пысӑк. Сӑлтавӗ тӗрлӗрен. Пӗрисем газ службинчен тӗрӗслеме килекенсене техникӑна вӑхӑтра кӑтартмаҫҫӗ. Теприсем кӑвак ҫулӑм хатӗрсене хӑйсем улӑштарса ҫыхӑнтараҫҫӗ. Ҫак хӗллехи тапхӑрта газ сӗрӗмӗпе сакӑр ҫын наркӑмӑшланнӑ, иккӗшӗ вилнӗ. Инкек шучӗсене сирес тесе Шупашкарти газ валеҫекен пӗрлешӗвӗн ӗҫченӗсем рейда тухрӗҫ. 2018-мӗш ҫул, раштав уйӑхӗн 31-мӗшӗ. Ҫак кун Магнитогорск хулишӗн хӑрушӑ инкекпе асра юлчӗ. Нумай хутлӑ ҫуртра газ сирпӗннӗрен пӗр подъезд ишӗлсе аннӑ. 39 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ишӗлчӗксем айӗнчен тупнӑ вунӑ уйӑхри Ваня Фокин пурнӑҫӗшӗн тӗнчипех пӑшӑрханчӗҫ, пулӑшрӗҫ. Телее ача сывӑ та чӗрӗ юлнӑ. Ҫак хӑрушӑ кадрсем Ҫырчалли хулинчен. Кунта пӗлтӗрхи юпа уйӑхӗнче тӑхӑр хутлӑ ҫуртра кӑвак ҫулӑмпа тӗрӗс усӑ курманран каллех инкек пулнӑ. Газ вӑйлӑ сирпӗннӗрен кӳршӗре ларакан ҫурт кантӑкӗсем те ҫӗмӗрӗлнӗ. Кунашкал инкексем ытларах чухне ҫын айӑпӗпе ҫыхӑннӑ та. Кӑрлач уйӑхӗ Шупашкарти газ службинче ӗҫлекенсемшӗн те лӑпкӑ иртмерӗ. Шупашкар хули кӑнтӑр-хӗвеланӑҫ районӗнчи нумай хваттерлӗ ҫурт. Шӑпах ҫак ҫуртра пысӑк инкек пулнӑ. Тӑватӑ ҫын газ сӗрӗмӗпе наркӑмӑшланнӑ. Ҫул ҫитмен ачасем тата икӗ хӗрарӑм. Инкек шӑпах форточка хупӑ чухне вентиляци ҫулӗсем ӗҫлеменрен пулнӑ та. Газ сӗрӗмӗпе наркӑмӑшланнӑ ҫемье сывлӑхӗшӗн тухтӑрсем кӗрешнӗ. Инкек тата та хӑрушӑрах вӗҫленме, ҫурт сирпӗнсе вун-вун ҫын пурнӑҫне илсе кайма пултарнӑ. Ку хваттерте газ службин ӗҫченӗсем черетлӗ тӗрӗслев ирттерчӗҫ. Газ приборӗсене чӗртес умӗн тата вӗсем ӗҫленӗ вӑхӑтра тӗтӗм кӑлармалли тата вентиляци каналӗсенче туртӑм лайӑх пулнине тӗрӗслесех тӑрас пулать. Кантӑксемпе форточкӑсем хупӑ чухне газпа пользоваться тума юрамасть. Газ сӗрӗмӗ куҫа курӑнмасть, унӑн тути ҫук, ӑна шӑршпа та пӗлме ҫук. Вӑл пӳлӗмре пуррине ятарлӑ приборпа ҫеҫ палӑртма пулать. Кӑвак ҫулӑм тӗсне те сӑнасах тӑмалла. Цвет пламени должен быть голубоватого оттенка. Если цвет меняется на желтый, значит воздухообмен не обеспечен в помещении. Можно велика вероятность отравления. Ҫынсем ытларах чухне вентиляци ҫулӗсене ӑпӑр-тапӑрпа хупса хураҫҫӗ. Ҫакна паянхи рейд та ҫирӗплетрӗ. Ку вара пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Сыхӑ та тимлӗ пулни ҫеҫ инкекрен сыхлать. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Семен Антонов.